XMA18 Imfumo wa hina. Best Xitsonga male artist. lab iba yimela kulangwa A. psychology B. Papa Rulani C. Mr. Post D. Shama Kombo E. West Mkimeti Kuvota eka xiyenge lexi rhumela rito mail ku nga MALE na letera nqambi leyi u langaka yona eka 45859 SMS i 150 ta mahala a ti tirhi. Ku vota swa pfala hi vusiku bya ti 26 October 2023. Nomboro yin'we vota kan'we ku na swipimelo. Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards. Imfumo wa hina. #XMA18